Do you know someone that can play the harp? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Do you want to speak to someone that speaks Welsh? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? I am sure that it was gold. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. I don't want them to see the car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. I know someone who lived in Berlin in the 70s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y 70au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y 70au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y 70au. I know someone who lived in Orlando in the 60s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y 60au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y 60au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y 60au. I know someone who lived in Paris in the 80s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw ym Mharis yn yr 80au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw ym Mharis yn yr 80au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw ym Mharis yn yr 80au. I know that there is a shark in the water. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. If I was smaller I could live in a box. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Maybe you've made a mistake. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. She thinks that she's Wonder Woman. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. We should play against each other once a year. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. What would you do if you had more time? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Where is the money kept? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Where would you like to live if you didn't live where you live now? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Will the children listen to her? Yes. Neith y plant wrando arni hi? Gwnân. Neith y plant wrando arni hi? Gwnân. Neith y plant wrando arni hi? Gwnân. You should have phoned. Ddyla ti fod wedi ffonio. Ddyla ti fod wedi ffonio. Ddyla ti fod wedi ffonio. And how about the other boxes? Is there something dangerous in 'em as well? No. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. I know someone that will be crying tonight. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Either you eat your food or you go to bed straight away. Unai ti'n bwyta dy fwyd, neu ti'n mynd i'r gwely'n syth. Unai ti'n bwyta dy fwyd neu ti'n mynd i'r gwely'n syth. Unai ti'n bwyta dy fwyd neu ti'n mynd i'r gwely'n syth. Has the letter been translated yet? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. How many cats are buried here? Faint o gathod sydd wedi eu claddu fan hyn? Faint o gathod sydd wedi eu claddu fan hyn? Faint o gathod sydd wedi eu claddu fan hyn? I didn't know that he worked for the CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. I don't think that she is ready. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. I don't think that she is the boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. I hope that it will be fine tomorrow. Speaking about the weather. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. I know that you know. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. I phoned myself yesterday but there was no one there. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd 'na neb yna. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd 'na neb yna. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd 'na neb yna. I thought that Idris and Beba were in Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris Abeba yn Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris Abeba yn Ethiopia. I thought that the hotel would be cheaper. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. I thought that the largest city in the world was Tokyo. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. I thought Tom's car was in Sudan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. Is there someone in the audience that doesn't speak Welsh? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? It was in Egypt that I was born. Yn yr Aifft ges i'n ngeni. Yn yr Aifft ges i'n ngeni. Yn yr Aifft ges i'n ngeni. It was Shadrach that broke the window. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. It was snowing, so I went home. Roedd hi'n bwrw eira, so es i adra. Roedd hi'n bwrw eira, so es i adra. Roedd hi'n bwrw eira, so es i adra. The captain saw America, but he didn't see Bidik. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. They are the ones who will have to decide. With strong emphasis on the subject. Y nhw fydd yn gorfod penderfynu. Y nhw fydd yn gorfod penderfynu. Y nhw fydd yn gorfod penderfynu. They believe that Gali's dog is in Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. What have you promised her? Be ti 'di addo iddi hi? Be ti 'di addo iddi hi? Be ti 'di addo iddi hi? What would you do if I gave you a duck? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Where will the film be filmed? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? I don't want to be disappointed. Dwi ddim eisiau cael 'yn siomi. Dwi ddim eisiau cael 'yn siomi. Dwi ddim eisiau cael 'yn siomi. It wasn't in Egypt that I was born. Dim yn yr Aifft ges i 'ngeni. Dim yn yr Aifft ges i 'ngeni. Dim yn yr Aifft ges i 'ngeni. No one believes that I can fly. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. What will you have? Be gymi di? Be gymi di? Be gymi di? When will the thieves be caught? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? You'll have a shock when you'll see the car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Don't go through it. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. Everybody know that Sinatra had blue eyes. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygaid glas. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygaid glas. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygaid glas. He should be imprisoned. Ddylai fo gael ei garcharu. Ddylai fo gael ei garcharu. Ddylai fo gael ei garcharu. How about going to her house? The rooms are bigger there. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r ystafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r ystafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r ystafelloedd yn fwy yna. I am sure that you understand somewhat. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. I want to know if she still lives on her own. Dwi eisiau gwybod ydy hi'n dal i fyw ar ei phen ei hun. Dwi eisiau gwybod ydy hi'n dal i fyw ar ei phen ei hun. Dwi eisiau gwybod ydy hi'n dal i fyw ar ei phen ei hun. I won't get the job. Cha i mo'r swydd. Cha i mo'r swydd. Cha i mo'r swydd. It would be easier if you pronounced better, wouldn't it? Yes. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Let us know. Rho wybod i ni. Rho wybod i ni. Rho wybod i ni. No one knows where he was buried. Does neb yn gwybod lle gath o ei gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o ei gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o ei gladdu. Should they look under it? Yes. Ddylen nhw edrych dano fo. Dylan. Ddylen nhw edrych dano fo? Dylan. Ddylen nhw edrych dano fo? Dylan. There was hardly anybody in the pub. Doedd fawr o neb yn y dafarn. Doedd fawr o neb yn y dafarn. Doedd fawr o neb yn y dafarn. They say that it was a fox. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. They'd like to sleep in the same bed. Licien nhw gysgu yn yr un gwely. Licien nhw gysgu yn yr un gwely. Licien nhw gysgu yn yr un gwely. Will Smith slap me if I pull his leg? Yes. Fydd Smith yn yn slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Bydd. Fydd Smith yn yn slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Bydd. Fydd Smith yn yn slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Bydd. Give me a bell when you'll get a chance. Rho ganiad i mi pan gei di gyfle. Rho ganiad i mi pan gei di gyfle. Rho ganiad i mi pan gei di gyfle. Who knows? Pwy a ŵyr? Pwy a ŵyr? Pwy a ŵyr? How many times have you spoken to her since she died? Only once. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. I am sure that everybody knows that Canada is the largest country in North America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mai Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mai Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mai Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. I enjoy living here despite the view. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. I think that these are better than those. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Is Kiribati still a member of the Commonwealth? Ydy Kiribati'n dal yn aelod o'r Gymanwlad? Ydy Kiribati'n dal yn aelod o'r Gymanwlad? Ydy Kiribati'n dal yn aelod o'r Gymanwlad? Isn't the weather terrible? Tydi'r tywydd yn ofnadwy. Tydi'r tywydd yn ofnadwy. Tydi'r tywydd yn ofnadwy. It's them that should complain. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Thank you for not disconnecting the ventilator. Diolch i ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. Diolch i ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. Diolch i ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. What do you know about Mary Queen of Scots? She was out of her mind by the end. Be wyt ti'n wybod am Mari, Brenhines yr Alban? Oedd hi off ei phen erbyn y diwedd. Be wyt ti'n wybod am Mari, Brenhines yr Alban? Oedd hi off ei phen erbyn y diwedd. Be wyt ti'n wybod am Mari, Brenhines yr Alban? Oedd hi off ei phen erbyn y diwedd. I thought that you were taller than your brother. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. Are you related to your brother? Yes, I think so. Wyt ti'n perthyn i dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. Wyt ti'n perthyn i dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. Wyt ti'n perthyn i dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. Go home before it rains. Cer adra cyn iddi fwrw. Cer adra cyn iddi fwrw. Cer adra cyn iddi fwrw. Don't you dare. Paid ti meiddio. Paid ti meiddio. Paid ti meiddio. The fish that were in the lake last night have all disappeared. Mae'r pysgod oedd yn y llyn neithiwr i gyd wedi diflannu. Mae'r pysgod oedd yn y llyn neithiwr i gyd wedi diflannu. Mae'r pysgod oedd yn y llyn neithiwr i gyd wedi diflannu. I didn't cry, did I? Nes i'm crio, naddo. Nes i'm crio, naddo. Nes i'm crio, naddo. I hadn't realized that John was the manager of the shop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. The police think that John is the murderer. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. They have decided to refuse to pay their bills from now on. Maen nhw wedi penderfynu gwrthod talu eu biliau o hyn ymlaen. Maen nhw wedi penderfynu gwrthod talu eu biliau o hyn ymlaen. Maen nhw wedi penderfynu gwrthod talu eu biliau o hyn ymlaen. They say that the winter will be warmer than the summer this year. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gynhesach na'r ha eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gynhesach na'r ha eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gynhesach na'r ha eleni. Do they still believe that George Kaplan exists? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? I am the most modest person in the universe. Fi 'di'r person mwya diymhongar yn y bydysawd. Fi 'di'r person mwya diymhongar yn y bydysawd. Fi 'di'r person mwya diymhongar yn y bydysawd. I think that you are the tallest in the room. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. I shouldn't have fired the gun. Ddylwn i ddim bod wedi saethu'r gwn. Ddylwn i ddim bod wedi saethu'r gwn. Ddylwn i ddim bod wedi saethu'r gwn. They believe that I sell books but I don't. Maen nhw'n credu bo' fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bo' fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bo' fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. What a weather. Isn't it just? Am dywydd. Yn David. Am dywydd. Yn David. Am dywydd. Yn David. Would the 31st of January be more convenient? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? Send them my regards. Cofia fi atyn nhw. Cofia fi atyn nhw. Cofia fi atyn nhw. We are glad to hear that they have decided to leave the village. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. You should keep an eye on the machine. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. How many years are there between you? 3. Faint o flynyddoedd sy'n rhyngoch chi? 3. Faint o flynyddoedd sy'n rhyngoch chi? 3. Faint o flynyddoedd sy'n rhyngoch chi? 3. How married is she? What do you mean, how married is she? She is very married. You know that well. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. I am sure that Richard can use the shower after Instones. Dwi'n siŵr ceith Richard ddefnyddio'r cawod ar ôl Inkstones. Dwi'n siŵr ceith Richard ddefnyddio'r cawod ar ôl Inkstones. Dwi'n siŵr ceith Richard ddefnyddio'r cawod ar ôl Inkstones. Everybody thought that Bill was at Larry Clinton's house. O pawb yn meddwl bod Bill yn nhŷ Larry Clinton. O pawb yn meddwl bod Bill yn nhŷ Larry Clinton. Oedd pawb yn meddwl bod Bill yn Hillary Clinton. It's miraculous that they are still alive. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. I've decided to invite everybody to the wedding, including the cat next door. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. That's why what happened happened. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. They should resign, shouldn't they? Ddylen nhw ymddiswyddo yn dylen. Ddylen nhw ymddiswyddo yn dylen. Ddylen nhw ymddiswyddo yn dylen. Who the devil has put jellyfish in the microwave? Pwy ddiawl sy wedi rhoi slefrod môr yn y meicrodon? Pwy ddiawl sy wedi rhoi slefrod môr yn y meicrodon? Pwy ddiawl sy wedi rhoi slefrod môr yn y meicrodon? Since you are the tallest, you'll go first. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Are you sure that that is not against the law? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? The police believe that someone saw something last night. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. I know that you know someone that knows the Queen. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y Frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y Frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y Frenhines. It's bears that mostly come here. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. The tibia your dog is chewing belonged to my great-grandmother. Roedd y tibia mae'ch ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain. Roedd y tibia mae'ch ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain. Roedd y tibia mae'ch ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain. There are frozen fish on the table for you. Mae 'na bysgod wedi rhewi ar y bwr' i ti. Mae 'na bysgod wedi rhewi ar y bwr' i ti. Mae 'na bysgod wedi rhewi ar y bwr' i ti. Where is the Black Book of Carmarthen kept? Lle mae Llyfr Du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Lle mae Llyfr Du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Lle mae Llyfr Du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Do you know that you have a leaf on your head? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? If it wasn't for you, I would have stayed in prison for another 3 years. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am dair blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am dair blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am dair blynedd arall. The missing student hasn't been seen since he disappeared. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. The neighbor's cat died in a horrible accident last night and I am mourning over it. Nath cath y cymdogion farw mewn damwain erchyll neithiwr a dwi'n galaru drosti hi. Nath cath y cymdogion farw mewn damwain erchyll neithiwr a dwi'n galaru drosti hi. Nath cath y cymdogion farw mewn damwain erchyll neithiwr a dwi'n galaru drosti hi. The poem that Sian was reading a moment ago means the world to me. Mae'r gerdd oedd Siân yn darllen gynnau yn golygu'r byd i mi. Mae'r gerdd oedd Siân yn darllen gynnau yn golygu'r byd i mi. Mae'r gerdd oedd Siân yn darllen gynnau yn golygu'r byd i mi. He won't be imprisoned. Cheith o mo'i garcharu. Cheith o mo'i garcharu. Cheith o mo'i garcharu. I think that these are better than those. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. This one is really good. This is a great one. With emphasis on the adjective. Da 'di hwn. Da 'di hwn. Da 'di hwn. Ask the second man if he thinks that the first child is lying about the third woman. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Bob is not the man who shot the president. Bob is the man who saw the man who shot the president. Dim Bob ydy'r dyn saethodd yr arlywydd. Bob ydy'r dyn welodd y dyn saethodd yr arlywydd. Dim Bob ydy'r dyn saethodd yr arlywydd. Bob ydy'r dyn welodd y dyn saethodd yr arlywydd. Go and check why the horse is neighing. Cer i checio pam bod y ceffyl yn gweryru. Cer i checio pam bod y ceffyl yn gweryru. Cer i checio pam bod y ceffyl yn gweryru. I think it would be better not to move the skeleton before the police arrive. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. If only you had told me, I would have prepared something for you. Sa ti mond 'di deutha fi, 'swn i wedi paratoi rhywbeth i ti. Sa ti mond 'di deutha fi, 'swn i wedi paratoi rhywbeth i ti. Sa ti mond 'di deutha fi, 'swn i wedi paratoi rhywbeth i ti. Is there something organized for the people who don't speak Welsh? Oes 'na rywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? She is a genius, but she doesn't know how to boil an egg. Mae hi'n athrylith, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Mae hi'n athrylith, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Mae hi'n athrylith, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. The food that the children eat is too salty. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt.